วัสดีค่ะ Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve a. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le le, teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le. Hello. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le. Hello. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le. Awˬ hkeh laˬ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le. Awˬ hkeh laˬ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Hk'awꞈ hpu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le naˍ, piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Hk'awꞈ hpu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le naˍ, kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le laiˉ g'aˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ ceˇ le. Mawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ le, kaˇ daꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ ceˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ le. YouTube hpawˇ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ mehˍ le, teˇ hkui le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ mehˍ le, teˇ hkui le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Hk'e le gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hk'awꞈ a laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ, test test. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hk'awꞈ a laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ, YouTube hpawˇ le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Hk'e te leh, YouTube hpawˇ le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Hk'e le, te leh, awˬ hkawˇ heh daꞈ law laˇ, YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ le. Kaˇ daꞈ chehˇ aw mehˍ, na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'awꞈ hpu laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ chehˇ aw mehˍ, teˇ hkui YouTube hpawˇ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o naˍ uˉ te feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e ve le. Gaˬ la peuˬ k'o naˍ uˉ te feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e ve le. Laꞈ naw peuˬ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le. Chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ chaw le awˬ lawˉ pui teˇ haˉ yoˬ le. Hk'e k'o, program yehˇ leh ไลฟ์สด a nyi ve le, hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le YouTube hpawˇ le. Kaˇ daꞈ ve maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le. เสียง maˇ daꞈ law. Hello le, kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ le. YouTube hpawˇ le. Hello le, kaˇ daꞈ chehˇ aw, hello le, kaˇ daꞈ chehˇ aw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. YouTube hpawˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ. YouTube hpawˇ le, chi teˇ hkui YouTube hpawˇ na chehˇ ve, Facebook hpawˇ toˉ k'o kaˇ daꞈ awˬ ceˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ. YouTube hpawˇ le, chi teˇ hkui YouTube hpawˇ na chehˇ ve, Facebook hpawˇ toˉ k'o kaˇ daꞈ awˬ ceˇ le. Le, kaˇ daꞈ awˬ ceˇ le, kaˇ daꞈ awˬ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e naˍ le, YouTube hpawˇ เสียง teˇ hkui hteˇ taˍ nyi le. Le, kaˇ daꞈ awˬ ceˇ le, kaˇ daꞈ awˬ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e naˍ le, YouTube hpawˇ เสียง teˇ hkui. Hello le, YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ ve เสียง a check chehˇ ve le. YouTube hpawˇ ve a le, teˇ chaw ngaˬ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, le teˇ pawˆ toˉ k'o kaˇ daꞈ awˬ law le. เสียง k'ai laˇ mawˬ le. เสียง a check chehˇ ve le. YouTube hpawˇ ve a le, teˇ chaw ngaˬ le. Le teˇ pawˆ toˉ k'o kaˇ daꞈ awˬ law le. เสียง k'ai laˇ mawˬ le. เสียง a check chehˇ ve le. YouTube hpawˇ ve a le, teˇ chaw ngaˬ le. Le teˇ pawˆ toˉ k'o kaˇ daꞈ awˬ law le. Kaˇ daꞈ le, OK le. โทรศัพท์ ทาง YouTube le, YouTube hpawˇ le โทรศัพท์ เสียง chehˇ ve le, OK le, hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ awˬ ceˇ le. Maˇ maˇ kaˇ daꞈ ve k'o, awˬ hawˉ ce chehˇ la yaw k'o, เสียง maˇ heˆ ve, maˇ kaˇ daꞈ ve k'o, hk'e k'o le chaw na k'awꞈ yuˬ leh yaw k'o chaw paˉ k'ai ve le. Awˬ hk'e le yuˬ taˆ leh yaw yoˬ le, yuˬ taˆ leh yaw ve a ciˉ kaˇ daꞈ ve law le, awˬ hawˉ tehꞈ leh yaw k'o hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ law le. Awˬ hk'e le yuˬ taˆ leh yaw yoˬ le, yuˬ taˆ leh yaw ve a ciˉ kaˇ daꞈ ve law le, awˬ hawˉ tehꞈ leh yaw k'o hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ law. Facebook hpawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, Facebook hpawˇ hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ puiˉ chi YouTube hpawˇ le program yehˇ leh ไลฟ์สด te chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ puiˉ chi YouTube hpawˇ le program yehˇ leh ไลฟ์สด te chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ puiˉ chi YouTube hpawˇ le program yehˇ leh ไลฟ์สด te chehˇ ve htaꞈ pa taw le. A ciˉ maˇ kaˇ daꞈ laˇ oˬ. Teˇ hk'aw toˇ hk'a dehꞈ hpehˇ oˬ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˬ ve. A ciˉ maˇ kaˇ daꞈ laˇ oˬ. Teˇ hk'aw toˇ hk'a dehꞈ hpehˇ oˬ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˬ ve. A ciˉ maˇ kaˇ daꞈ laˇ oˬ. Awˬ hk'e le hk'e k'o taˍ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve na piˇ a kaꞈ le, hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le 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 loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve na piˇ a kaꞈ le, hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le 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 loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve na piˇ a kaꞈ le, hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ le, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ le ถ่ายทอดสด te tawˆ chehˇ ve le, awˬ lawˉ teˇ hpawˇ law k'o, Facebook page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve page hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Facebook page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve page hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ piˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Facebook page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve page hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ piˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ hk'e k'ai le. Le YouTube hpawˇ kaꞈ le, hk'e k'ai le. Le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Le YouTube hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ pui taˍ ve mehˍ le, program ไลฟ์สด yehˇ leh le hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'ai ve le, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve le, kaˇ daꞈ ve cehˬ maˇ cehˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le, yaꞈ sheh htaˇ awˬ lawˉ na laˇ chehˇ ve chaw le maˇ kaˇ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, kaˇ-oˬ leh a, kaˇ-oˬ leh k'oˆ leh le na laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le loꞈ la leh, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ g'aˇ piˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ haˉ le le hk'e le yoˬ le, รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ meh kaꞈ yuˬ veu la leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve meh a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi hkui YouTube hpawˇ ciˉ k'awꞈ na nyi shaˍ le. Nawˬ hui kaˇ daꞈ naˍ maˇ kaˇ daꞈ naˍ teˇ peu-eˬ k'awꞈ hto a laˇ le. Yaꞈ sheh teˇ hkui เสียงสะท้อน k'oˆ leh le, Max Mobile มุม k'oˆ leh, เสียงสะท้อน k'oˆ leh, k'ai leh naˍ le teˇ peu-eˬ ciˉ k'awꞈ k'oˆ hk'aw a laˇ le. Teˇ hkui ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ k'oˆ paˍ k'ai k'awꞈ maˇ cawˬ ve pa taw le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon yaw ve maˇ kaˇ ceˇ. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ. Le kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon hkawˇ kaꞈ kaˇ aw laˇ. YouTube hpawˇ ve kaˇ chehˇ aw laˇ le, YouTube hpawˇ ve. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ. Maˇ yuˬ tawˆ la k'o kaˇ ve yoˬ le. Hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve kaꞈ le teˇ haˉ le le hk'e le le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve liꞈ sa taˇ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le caˇ htaˇ zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, k'ai htaˇ laˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, naˍ paw hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ geh la chehˇ ve lehˬ le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ. Te leh kaꞈ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ taˍ leh chi teˇ suhˉ yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ le, a naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve le, a teˇ hkui chi ve awˬ lawn le, เจียงไฮ้ เจียงใหม่ แม่ฮ่องสอน hpawˇ te leh le a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ve naˉ le k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a naˍ โควิด faˍ hpawˇ naˉ le maˇ taˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, a pa taˆ la chehˇ ve naˉ le, teh hehˇ chehˇ ve le teˇ yanˇ law k'o, a naˍ โควิด k'awꞈ hpehꞈ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le peuˬ laˇ htaˇ teh a ve ceh law k'o yehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ ve naˉ le teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve le, a teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Te leh kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la gaˇ ve law k'o kaꞈ le, na nyi tuˬ ve naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpaw taˍ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon awˬ lawˉ peu teˇ law taˍ loꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawˉ peu teˇ law lehˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon รายงาน laˇ piˇ le. Peuˬ maˍ g'a kaˬ law le, a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e maˇ heˆ law e. A ciˉ hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ law le, maˇ heˆ awˬ caˆ chiˆ naˬ hk'e te naˬ maˇ shiˍ le, a nyi teˇ nyi hkeh te maˇ g'a laˇ ve. A suhˉ teˇ haˉ te leh a nyi hk'a gaˬ le hk'e te maˇ g'a laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, peuˬ maˇ heˆ law e teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ taˆ laˇ leh te chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le-oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ taˍ ve le. Yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn awˬ lawˉ peu teˇ law le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ oˉ k'oˍ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Oˇ hk'e le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ hui k'oˆ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve chi hk'e yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e, mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ heh ve yoˬ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ heh ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, 100 ve 60% hk'e cawˬ taˍ ve law le. 100 ve 60% hk'e cawˬ taˍ ve law. Hk'e te leh hk'aˬ teˇ taw behˬ hoˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, จังหวัดแม่ฮ่องสอน le, เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง le, พะเยา น่าน แพร่ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร leh awˬ hk'e เพชรบุรี เพชรบูรณ์ le, เพชรบุรี kaꞈ k'oˆ k'oˆ chehˇ law le, เพชรบูรณ์ mehˍ le. Eˬ le, awˬ ti chi teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi teˇ kaꞈ tiˉ te law k'o, awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh yaꞈ nyi taˍ leh sawˉ pawˍ te leh hpaꞈ nyi hpiˇ nyi le 23 nyi hk'a gaˬ naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. Hk'aˬ ma le saˍ ca hkaˇ bon a nyi nyi ve teˇ htaˇ le, sawˉ te leh 23 nyi hk'a gaˬ chi awˬ hk'e 100 ve 67% hk'a gaˬ cawˬ law le. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh 24 nyi taˍ leh 25 nyi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le. 24 leh 25 nyi law k'o a ciˉ k'awꞈ yaweh law le. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ 40% te leh 60% hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve law mehˍ le. Chi lehˬ maˇ sheˍ ve le, awˬ hk'e ma law k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ te leh le g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Le teˇ pawˆ tuˉ k'o ka daꞈ ve hehˉ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ k'aˉ k'aˉ htaw htaw ve laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Awˬ hk'aw hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ pa yehˇ a nyi ve htaꞈ pa taw le, hk'a dehꞈ maˇ k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi ma k'ai ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ ve laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui aꞈ te maˍ laˇ gaˇ leh le. Saˍ ma na hkaˇ bon awˬ ha htawnˍ tuˬ teˇ maˬ ve le, kawˇ teˇ maˬ ve kaꞈ shehˆ hiˉ vuiˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi YouTube hpawˇ htaiˍ chehˇ ve daꞈ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ teˇ hk'a k'awꞈ k'oˆ fuiˍ laˇ le. Hk'e k'o hk'e k'o ma e teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'awꞈ awˬ hk'e awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gu laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a lehˬ daꞈ daꞈ le na g'a na tuˬ awˬ pon naˉ. Le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o saˍ ca hkaˇ bon a, yaꞈ nyi te leh le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi taˍ laˇ ve le hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hko viꞈ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˉ le, chi ve awˬ lawn, chi ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ law na ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi taˍ veu laˇ leh le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ le a naˍ hko viꞈ pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le saˍ ca hkaˇ bon a taˆ e laˇ yaꞈ e ve laˇ le. K'awꞈ nyi a nyi law k'o le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi a naˍ hko viꞈ awˬ hk'oˆ ma tehˆ g'a ve chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi taˆ la maˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ k'o hk'e nawˬ hui g'a k'oˆ a law le. Hk'awꞈ nyi le aˉ nyi htaˇ taˆ ve te leh hk'e chaw suh ve kaꞈ maˇ ve yoˬ mehˍ le. K'o aˉ nyi htaˇ law k'o hk'e awˬ ha g'aˇ hpaˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh a, yaꞈ nyi ve a teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi aˉ nyi htaˇ peuˬ aˉ ve leh maˇ peuˬ aˉ ve maˇ k'awꞈ g'a k'oˆ le. Yaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ k'oˆ k'ai le. Yaꞈ nyi ve a teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo le aˉ nyi htaˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ te leh yaꞈ shawˆ mvuhˇ lawꞈ k'aw g'uˇ suhˍ ve k'oˆ ceh mehˍ le. Chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 180,400 g'aˇ, a laˬ hk'e 120,000 g'aˇ hpehꞈ yuˬ te chehˇ ve le. 120,000 g'aˇ gaˬ tuˬ ve chi caˇ laˇ hk'aˬ ma maˇ chaw law. 180,484 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'aw hk'e hk'aw hk'e laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve chi 10 g'aˇ, 10 g'aˇ hk'e ceh yuˬ la le. 10 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ 100 g'aˇ le. Awˬ leuˉ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw teˇ tehꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ le. Chaw suh ve awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e aˉ nyi aꞈ kehˉ tcuhˉ yaw laˬ law le. Yaꞈ nyi 81 g'aˇ cawˬ sheˍ yoˬ mehˍ le. Hk'e kaꞈ maˇ heˆ ve le, 81 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh chaw suh ve le, a naˍ pehˉ daꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ k'awˇ daꞈ ve kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ-aˆ le. Chaw suh ve chi hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o le. Chaw suh ve chi hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o le. Chaw suh ve chi hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o le. Hk'e le, caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh hk'e la le. Chaw suh ve hk'a peu-eˬ ve ca k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ le, a nyi hk'awꞈ htaˇ ve kaꞈ suhˍ law k'o, 3422 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 3422 g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˇ ve ceh suhˍ law k'o, 3328 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, chaw naˬ le, chaw naˬ, chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve le, hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ suhˍ laˇ k'o, 415570 g'aˇ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le tehˆ g'a taˍ ve chaw naˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ hk'oˆ yuˬ tehˆ g'a ve kaꞈ le, hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui te g'a ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve chaw le, naˆ tsuhˇ vaˆ suh juˆ faˍ leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a faˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve a naˬ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ chaw pehˉ daꞈ ve vaiˇ leh ngaiˬ kaꞈ ngaiˬ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le teˇ pawˆ joˬ le awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo teˇ yaꞈ e ve law k'oˆ ma awˬ pfuhˇ ma chi le, hk'e k'o naˬ jaˇ leh chaw kaꞈ suh maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ suh g'a juˆ faˍ ve, naˬ jaˇ leh chaw kaꞈ suh maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ suh g'a juˆ faˍ ve le. Hk'aˬ hk'aˬ keu keu k'ai la hk'e kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ suh hk'a dehꞈ juˆ faˍ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chehˇ maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ le naˆ tsuhˇ vaˆ suh a tcuhˇ g'a juˆ faˍ ve law k'o le, 100 peu suh faˍ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to saˉ g'awˬ ve a tcuhˇ hawˆ ve naˉ le maˇ heˆ law k'o, chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve le. Saˉ g'awˬ kaꞈ maˇ hawˆ la yoˬ ceˇ mehˍ le. Dawˇ haˍ ve naˉ le a ma te le k'oˆ k'o le, a naˬ hk'oˆ ve hpehꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw suh ve kaꞈ le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˆ tsuhˇ vaˆ suh juˆ kuiˬ awˬ te kaꞈ teˇ จังหวัด le le kaꞈ hpaw a ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve lehˬ le, จังหวัด awˬ hk'aw lo ve application awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ yoˬ law k'o, กำแพงเวียง k'oˆ ve le, กำแพงเวียง k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ law k'o le, เชียงรายร่วมใจ k'oˆ ve le website chi awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ nyi paˍ นพดล yawˇ teˇ peuˬ k'oˆ feu laˇ ve saꞈ ca hk'a bon เสียงสะท้อนกลับ ceˇ. Hk'e le naˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ nyi paˍ นพดล yawˇ teˇ peuˬ k'oˆ feu laˇ ve saꞈ ca hk'a bon เสียงสะท้อนกลับ ceˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, le hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve naˉ le teˇ k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a haˍ le yaꞈ nyi a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˍ le ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo ve saˍ laꞈ ca hk'a bon nawˬ a ciˉ รายงาน piˇ le. Oˇ hk'e le yaꞈ nyi ceˇ maˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la lawˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, โควิด 19 le, a naˬ hpehꞈ ve chaw awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e, 47 g'aˇ cawˬ lawˬ le. 47 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Caˍ vaˆ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 4750 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. 5000 g'aˇ gaˬ la paˇ neˇ awˬ lawn mehˍ le. 5000 g'aˇ gaˬ la paˇ neˇ awˬ lawn. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui 50 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. 5000 g'aˇ gaˬ la paˇ neˇ awˬ lawn mehˍ le. 5000 g'aˇ gaˬ la paˇ neˇ awˬ lawn. Awˬ hk'e caˉ htaꞈ caˉ te leh awˬ hk'e, teˇ hk'aˇ hk'aˇ kaꞈ geh peu-eˬ ve le nawˬ mehˍ liˇ teˇ taw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a lehꞈ faˍ leh awˬ hk'e awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve teˇ g'uiˬ le ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, laꞈ sheh chiˇ tuˬ ve แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehꞈ pfuhˇ tuˬ leh awˬ hk'e, laꞈ sheh hk'a lehꞈ chiˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬ teˇ ca vaꞈ le le awˬ hk'aw lo a naˬ awˬ shiˉ tawˆ la ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ cawˇ ve naˉ. Le chi kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai sheˍ le saꞈ ca hk'a bon ceˇ haiˉ hpawˇ le. Oˇ hk'e le ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, Ceˇ hehˉ chi awˬ hk'e, yawˇ ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo ceh tehˬ tehˬ law k'o hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu taˍ ca vaꞈ laˬ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu ca vaꞈ taˍ ca vaꞈ chehˇ leh k'awꞈ la leh awˬ ca k'awꞈ gu la ve 34 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo yuˬ k'awꞈ la leh naˆ shiˉ k'awꞈ gu la ve chi 35 g'aˇ le. Ceˇ hehˉ awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ yawˇ ve viˇ hk'aw teˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ teˇ g'aˇ hpui le le maˇ tehꞈ g'a law le awˬ suhˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e hk'a peu-eˬ chaw le, chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve naˉ mvuhˇ kaꞈ gaˬ la leh tehꞈ g'a ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ chi 1344 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 1344 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, 1000 leh awˬ hk'e 86 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu na-e leh aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo 238 g'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ taˍ sheˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ pa haˉ hk'a ceh cawˬ ve laˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon เสียงสะท้อน ve ceˇ shu na kaꞈ na maˇ g'a ceˇ le hk'e k'ai le naˍ le yaꞈ sheh ngaˬ chaw program hk'aw le เส้นเสียง nyiˇ maˬ hpaw ve law le กล้อง ve kaꞈ hpaw ve law. Hk'e te leh chi teˇ hkui k'awꞈ hoˆ a laˇ-oˬ le hk'e k'ai le naˍ teˇ peuˬ k'awꞈ hk'aw a laˇ mehˍ le YouTube hpawˇ le YouTube hpawˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ hk'aw a nyi le. Chi teˇ hkui yaꞈ sheh nyiˇ maˬ hpaw ve law le cuˇ awˬ กล้อง hk'aw kaꞈ yawˇ ลำโพง cawˬ ve law le awˬ hkawˇ le hk'e k'o hk'e te leh hkui mix เสียง chi kaꞈ le nyiˇ kaꞈ tawˆ la ve naˉ hk'e k'o yaꞈ sheh สะท้อนเสียง ve hk'e le nyiˇ g'aˇ hkawˇ hk'e le k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ toˉ k'o cehˬ daꞈ awˬ hehˉ le hk'e k'ai le naˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ teˇ peuˬ ca na nyi kaꞈ daꞈ hehˉ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'ui awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ yehˇ ve htaꞈ pa taw le k'aˉ k'aˉ htaw htaw ve hk'a caweh cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'ui awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ yehˇ ve htaꞈ pa taw le k'aˉ k'aˉ htaw htaw ve hk'a caweh cawˬ ve mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le chi teˇ hpaˍ teˇ geh na k'ai sheˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a chehˇ ve le laiˉ moˍ tawˆ la ve law mehˍ le กลุ่มคลัสเตอร์ k'oˆ ve le a naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve maˇ ve naˉ le ngaˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ moˍ te leh pehˇ daꞈ ve chaw le กลุ่มคลัสเตอร์ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kanˉ ga caˇ kuiˬ le kawꞈ shaˇ kanˉ te kuiˬ awˬ moˍ geh naˉ le chi teˇ hkui le บ้าน le โป่งน้อย le ตำบลสุเทพ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi 12 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chaw yaꞈ puiˉ haˉ le shawˉ pawˍ htaˇ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le caˇ laˇ le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ ti le แคมป์คนงาน k'oˆ ve le บ้านโป่งน้อย le ตำบลสุเทพ hpawˇ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le. คลัสเตอร์ awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด pehˇ ve chi kaꞈ le maˇ oˬ ve kanˉ ga caˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo pehˇ ma ve law le. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le nawˬ awˬ mui faˇ oˬ ve mawˇ g'awˬ suˍ toˇ ve kanˉ g'aꞈ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le peuˬ laˇ ve a nyi htaˇ le yawˇ awˬ to chaw a naˍ โควิด hpehꞈ ve law ceˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le yawˇ chaw mawˇ ca suˍ tuˬ a ve laiˉ kaꞈ k'ai oˬ ve le mui faˇ awˬ chehˇ ve chaw ceˇ. Hk'e te leh yawˇ a naˍ โควิด hpehꞈ kaꞈ le yawˇ awˬ to yawˇ maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw le teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ le mawˇ ca g'awˬ suˍ toˇ ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ oˬ ve lehˬ le เส้นก๋วยเตี๋ยว teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le hk'awꞈ shawehˇ laˇ hk'awꞈ shiˍ hkeh laˇ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ suˍ toˇ ve ceˇ. Hk'e k'o a nyi htaˇ le Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le laiˉ kaꞈ htawˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Oˇ ve kaˇ g'awˬ suˍ aˉ ve mawˇ g'awˬ suˍ paˍ chi teˇ g'aˇ geh awˬ mawˇ g'a yuˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a naˍ โควิด ca tehˆ nyi laˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a nyi htaˇ ve awˬ yanˇ le nawˬ mui faˇ awˬ chehˇ ve mawˇ g'awˬ suˍ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chi teˇ hkui yawˇ awˬ to toˉ k'o naˬ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to toˉ k'o naˬ jaˇ ve le. Hk'e te leh, suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpi awˬ hk'aw lo le, zaˬ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ awˬ to le chi teˇ hkui le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh awˇ suhˉ cehˇ keu a ve ceˇ. Hk'e k'o le yawˇ k'e a ve yaꞈ k'aw hk'aˇ htaꞈ le g'aꞈ cehˬ na maˇ g'a naˉ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a nyi htaˇ, mawˇ g'awˬ suˍ toˇ paˍ chi teˇ g'aˇ geh awˬ le nawˬ hui leh mawˇ g'a haꞈ yuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, a naˍ โควิด a tcuhˉ ca tehˆ nyi tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo สาธารณสุข hpawˇ leh a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ ve awˬ moˍ le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve leh mui faˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve le. Hk'e te leh le, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ yoˬ le, a naˬ hko ve awˬ suhˉ awˬ moˍ naˉ le awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ตำบลแม่สอย le อำเภอจอมทอง chi kaꞈ hoˆ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o mawˇ ตำบลแม่สอย le อำเภอจอมทอง kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ le อำเภอจอมทอง le. Mvuhˇ kaꞈ chi awˬ le laˇ yaˇ suhˍ shaˉ ve naˉ le, laˇ yaˇ suhˍ shaˉ ve le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ laˇ yaˇ suhˍ shaˉ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ le, yawˇ awˬ to a naˬ hko ve hpehꞈ kaꞈ le, yawˇ chi awˬ le caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, shu geh awˬ laˇ yaˇ suhˍ ca shaˉ tawˆ e ve law le. Hk'e k'o mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ve teˇ moˍ lonˉ yoˬ le, a naˬ hko ve tehˆ g'a ve le, a nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, k'awꞈ shaˉ kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ ceˇ, mawˇ g'awˬ suˍ ve teˇ moˍ geh awˬ ceˇ, te leh le, te leh hk'aˬ nawˉ pa chaw Ceˇ maˬ awˬ hk'aw chi kaꞈ maˇ mehˉ heˆ ve mehˍ le, chi kaꞈ tehˆ g'a chehˇ heˆ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ moˍ le, a naˬ hko ve pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ti nyiˉ ve awˬ hk'aw loꞈ e awˬ mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ nyi loꞈ e awˬ le, Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ ti nyiˉ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui a naˬ hko ve pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve le, awˬ ti nyiˉ jaˇ ve le, peuˬ laˇ htaˇ le lockdown ve hk'aˬ nyiˇ จังหวัด naˉ saˍ caˬ hkaˇ bon. Peuˬ laˇ htaˇ k'o 10 จังหวัด cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui hk'aˬ nyiˇ จังหวัด k'awꞈ htehꞈ ve ceˇ le. แซะ จังหวัด k'oˆ mawˬ le, แซะ จังหวัด แซะ จังหวัด k'awꞈ htehꞈ taˆ la ve le. A naˬ hko ve pehˉ daꞈ ve k'awꞈ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui แซะ จังหวัด le teˇ pawˆ k'awꞈ lockdown curfew te tuˬ ve naˉ. Curfew k'oˆ ve chi awˬ le, yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ la ve hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ taˍ ve le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e, yawˇ k'oˆ a ve cawˬ ve le, chi yawˇ k'a meuꞈ ve 9 naˍ riˍ kaꞈ k'oˆ, peuˬ laˬ htaˇ law k'o 9 naˍ riˍ, oˇ htaˇ law k'o hk'e 11 naˍ riˍ te leh 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e 9 naˍ riˍ ceˇ mehˍ le, 9 naˍ riˍ. Uˉ paˆ awˬ k'ai la k'o le, mvuhˇ hti la paˆ 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ naˉ le. Yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ la ve mehˍ le, yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ la le. Awˬ ti curfew ve 10 แซะ จังหวัด le saˍ caˬ hkaˇ bon. 10 แซะ จังหวัด le hk'e te leh le, awˬ ti nyiˉ ve le, awˬ ti nyiˉ ve kaꞈ tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le nyiˉ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ e peuˬ ve mehˍ le. Nyiˉ ve awˬ ti hk'aˬ nyiˇ จังหวัด cawˬ ve law le. Oˇ teˇ hkui a, nyiˉ nyiˉ jaˇ ve law k'o hk'e le, 10 แซะ จังหวัด yoˬ naˉ. พื้นที่ nyiˉ lehˬ ve, nyiˉ lehˬ ve naˉ, a ciˉ suhˉ jaˇ ve le. Hk'e te leh nyiˉ awˬ hk'aw lo e ve chaw 53 จังหวัด cawˬ law le. พื้นที่ควบคุม k'oˆ mehˍ le, chaw ควบคุมสูงสุด k'oˆ laˇ kaꞈ k'o, nyiˉ ve teˇ hk'ehꞈ loꞈ e chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˉ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ loꞈ e heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o 53 จังหวัด cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ maˇ hto laˇ-oˬ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve ceh k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o le, จังหวัดกำแพงเพชร ceˇ mehˍ le, จังหวัดตาก le, เชียงราย เชียงใหม่ ceˇ mehˍ le, ลำปาง le, ลำพูน le, จังหวัด chi teˇ hpaˍ kaꞈ nyiˉ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e peuˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a naˍ pehˇ daꞈ ve maˇ ve naˉ le hk'a dehꞈ g'a gu hehˇ leh g'a faˍ ve shaˍ tiꞈ g'a te ve จังหวัด teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le, nyiˇ shuˉ lehˬ ve สีส้ม k'oˆ ve le 10 จังหวัด cawˬ law le. Chi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve k'oˆ maˍ piˇ-a. จังหวัดแพร่ le, จังหวัดพะเยา แม่ฮ่องสอน oˇ แม่ฮ่องสอน kaꞈ nyiˇ shuˉ lehˬ ve le, nyi ba ve naˉ, nyi ba ve สีส้ม le, oˇ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ a ve 10 จังหวัด le. Hk'e k'o, shiˉ ve chehˇ a ve, shiˉ ve, teˇ จังหวัด teˇ cawˬ ve le. Shiˉ ve hpehꞈ ve a pa taw leh hk'e chi teˇ hkui yawˇ mvuhˇmiˬ hpaw ve mehˍ le, mvuhˇ teˇ taw le, mvuhˇ teˇ taw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw a kaꞈ loꞈ la tcuh leh haꞈ yuˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le, chaw teˇ g'aˇ le le le, oˇ ve hk'a dehꞈ g'a te ve le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve liꞈ maꞈ g'a cawˬ ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve liꞈ maꞈ maˇ cawˬ ve law k'o le, จังหวัดภูเก็ต hpawˇ kaꞈ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui hk'e nawˬ hui naˆ tsuhˇ maˇ juˇ a law k'o, hk'aw teˇ hk'aˇ kaꞈ k'ai haˍ ve mehˍ le. Hk'a caweh haˍ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ti nyiˇ jaˇ ve 13 จังหวัด le. 13 จังหวัด gaˬ law le. Nyiˇ ve kaꞈ 53 จังหวัด le. Hk'e te leh nyiˇ shuˉ lehˬ ve k'oˆ le สีส้ม le, 10 จังหวัด le. Hk'e te leh shiˉ ve law k'o, teˇ จังหวัด ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le, ceˇ maˬ ve กลุ่ม cluster le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn teˇ moˍ hk'aˬ naˉ saꞈ ca hk'a bawˬ. Chi ve hk'e 66 g'aˇ ve chaw a nyi htaˇ ve, a nyi htaˇ ve k'o yaꞈ กลุ่ม cluster a nyi htaˇ ve naˉ, hk'e te k'o hk'aˬ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le k'oˆ law k'o hk'e, ตำบลโป่งแยง le, หมู่ 4 หมู่ 8 le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e a nyi hkawꞈ g'aˇ tehꞈ g'a ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง 24 g'aˇ law mehˍ le. Chi ve a sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve laiˉ yaˇ suhˍ shaˉ kuiˬ awˬ ti awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve le. อำเภอจอมทอง chi le laiˉ yaˇ miˬ te maˇ jaˇ ve teˇ อำเภอ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ chi teˇ ceuˬ laiˉ yaˇ suhˍ meh la leh le g'aˇ hteꞈ shaˉ ve le. Laiˉ yaˇ suhˍ shaˉ ve awˬ moˍ naˉ le yawˇ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi hoˆ mvuh jaˇ leh a caˇ tuˬ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e chi teˇ hkui yawˇ kanˉ g'a te ve naˉ, kanˉ g'a te ve chi a pa taw leh awˬ hk'e kanˉ te ve a pa taw yawˇ a naˬ cawˬ kaꞈ shu k'awꞈ geh ve le. Hk'e k'o a nyi teˇ nyi teˇ 24 g'aˇ, 24 g'aˇ le, yawˇ shu k'awꞈ pehˍ piˇ ve le. Le chi kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ kaꞈ teˇ moˍ heꞈ le saꞈ ca hk'a bawˬ. Awˬ nu teˇ kaˬ chi awˬ hk'e le, แคมป์คนงานก่อสร้าง ceˇ mehˍ le, ตำบลสุเทพ kaꞈ oˇ ve ก่อสร้าง te caˇ kuiˬ cawˬ ve law le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ kaꞈ 11 g'aˇ naꞈ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ tcuhˇ tcuhˇ kaꞈ 11 g'aˇ le, k'awꞈ tehˆ g'a ceˇ. ตำบลสุเทพ k'o cawˇ ngaˬ hui มหาลัยเชียงใหม่ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ yoˬ le, ตำบลสุเทพ k'oˆ ve le. Awˬ nu teˇ kaˬ k'o โรงแรม B2, B2 มหิดล k'oˆ ve chaw mawˇ chi yawˇ kanˉ te kuiˬ hawˉ paˉ leh awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ hawˉ paˉ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ le, kaˇ g'aꞈ leh awˬ hk'e mawˇ g'awˬ toˇ paˍ naˉ, mawˇ g'awˬ k'oˍ paˍ. Chi awˬ hk'e meuˇ fawˆ ve ceˇ mehˍ le, chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ yaꞈ shawˉ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ na laˇ mawˬ le. Meuˇ fawˆ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, tehˆ g'a awˬ lawn k'o awˬ hk'e yawˇ htaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca caˉ daꞈ ve, yawˇ paˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ehˉ ve le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ mawˇ g'awˬ k'oˍ ve law le, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ naꞈ uˉ te maˇ g'a ceˇ, yawˇ naˬ jaˇ leh le. Tawˇ maˇ yaw g'a ve le. Hk'oˆ maˇ shaw cuˇ awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e leh le, chi teˇ hkui yawˇ naꞈ hk'awˇ oxygen le keu a leh, tawˇ yawˇ htaꞈ naꞈ uˉ te maˇ g'a ve naˉ le, naꞈ cehˇ na piˇ maˇ g'a ve le. G'aˇ leh, g'aˇ leh awˬ hk'e le, kaˇ g'aꞈ paˍ lo mehˍ chi kaꞈ, kaˇ g'aꞈ paˍ อำเภอสันป่าตอง nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e a naˬ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ baˬ ต่างจังหวัด laˬ ve kaꞈ 14 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e te leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ laiˉ kaꞈ kaꞈ hoˆ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o kanˉ te paˍ kaꞈ a naˬ โควิด g'a veu laˇ ve htaꞈ pa taw le saiˍ kaꞈ laiˉ saiˍ hoˆ ve cawˬ ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ law k'o le mawˇ ca vuiˬ caˇ e kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Mawꞈ k'aw hpa hoˆ tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย le, teˇ toˆ nyiˇ toˆ le hk'a dehꞈ keu mehˍ le. A naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma hehˇ jaˇ law le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ toˆ nyiˇ toˆ le hk'a dehꞈ keu faˍ leh le, k'ai mehˍ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo le. Yoˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ sheˍ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ haˉ le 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 taˇ ve hk'a shuˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui a ca nyiˉ te la kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi awˬ hk'e a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ leh, chaw a naˬ geh geh ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ law k'o a shu yawˇ awˬ to ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ to a kaꞈ hk'oˆ a kaꞈ k'o nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ hk'a lehꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ leh shu kaꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve oˇ hk'e ve nyi ma teˇ ceuˬ awˬ hk'e taˇ cawˬ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ca cawˬ puiˉ law k'o naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ โควิด faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ leh awˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ผู้ว่าราชการจังหวัด kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui yawˇ hui htaꞈ lehˬ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve le, sawˉ pawˍ htaˇ tawˆ la hehˉ le chi teˇ hkui yawˇ hui htaꞈ lehˬ k'ai chehˇ ve le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. A naˬ โควิด chi teˇ pawˆ pehˉ daꞈ ve awˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpehꞈ ve chaw maˇ ve htaꞈ pa taw le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ htaꞈ lehˬ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ล่าสุด ve naˉ le tawˆ la-oˬ ve lehˬ le, ร้านอาหาร awˬ hk'aw lo le tzuhˬ maˇ g'a mui dawˬ k'oˆ ve mehˍ le chi teˇ hkui le. Mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ liꞈ oˇ paˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le maˇ g'a mui dawˬ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw le, 5 ทุ่ม k'oˆ k'o 11 naˍ liꞈ law le. 5 ทุ่ม k'oˆ ve chi awˬ hk'e hiˉ naˍ liꞈ maˇ heˆ le, 11 naˍ liꞈ k'oˆ ve law mehˍ le, 11 naˍ liꞈ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e Nawˬ hui laˇ haˉ awˬ ca mui caˇ leh awˬ hk'e tzuhˬ teˇ dawˬ ve naˉ, chi awˬ hk'e 11 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve le. A ma te le k'oˆ k'o 11 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ lawˬ leh ca kaˇ toˇ chehˇ sheˍ law k'o awˬ hk'e pa haˉ cawˬ ve shu a yiˇ yuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e shawˇ taˍ ve law mehˍ le shawˇ. Le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ tzuhˬ teˇ hpaˍ le saiˍ hk'aw maˇ g'a mui dawˬ ceˇ 11 naˍ riˍ oˇ paˆ awˬ k'ai laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve คำสั่ง mehˍ le. Yaꞈ nyi tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ร้านอาหาร awˬ hk'aw lo mui caˇ ve kaꞈ le 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ awˬ le aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve le. Chi kaꞈ le hk'e te leh mawˇ hawˇ ve kaꞈ yoˬ le. แอลกอฮอล์ hawˇ ve le tzuhˬ teˇ hpaˍ hawˇ ve nyiˇ yanˇ hk'e awˬ yanˇ piˇ laˇ ve law le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 11 naˍ riˍ te leh 2 naˍ riˍ ve teˇ yanˇ le hk'e te leh 5 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve teˇ yanˇ hawˇ hpehꞈ ve naˉ le chi hawˇ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ lonˉ ห้างสรรพสินค้า teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le hawˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ เกม liꞈ guiˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a jehˇ ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ k'aˉ lu liꞈ kuiˬ, yaˇ ehˉ k'aˉ lu liꞈ guiˇ kuiˬ le ตู้เกม maˇ k'oˆ, เครื่องเล่น teˇ hpaˍ le ร้านเกม teˇ hpaˍ leh สวนสนุก teˇ g'uiˬ chi hk'a peu-eˬ jehˇ tcuh law mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh awˬ hk'e สนามกีฬา le awˬ g'aˇ cawˬ kuiˬ naˉ, fitness teˇ kuiˬ teˇ g'uiˬ, gym teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ hoˆ ve law le. Hk'e k'o hk'e hpaw law k'o hk'e 9 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ g'a hoˆ ve k'oˆ a law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui กีฬา iˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a jehˇ ve ceˇ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ล่าสุด le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ผู้ว่าราชการจังหวัด leh awˬ a naˍ โควิด hpaˍ hpawˇ le yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le k'awꞈ teh heh taˆ la ve naˉ le awˬ lawn k'o ceˇ maˬ awˬ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve k'awꞈ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ liˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ma suhˍ kaꞈ suꞈ shaꞈ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw teˇ g'aˇ k'o kaˇ oˬ ceˇ teˇ hkui k'awꞈ te k'o le teˇ g'aˇ k'o awˬ hkawˇ nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ k'awꞈ kaˇ ve kaꞈ k'oˆ laˇ ve le hk'aˬ hk'e le naˍ maˇ suhˍ le. Program yehˇ leh YouTube hpawˇ le hk'a dehꞈ daꞈ daꞈ g'a kaˇ piˇ dawˇ leh coˇ caˇ leh te nyi a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ tuˉ k'o le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le laiˉ g'aˇ kaꞈ hto laˇ chehˇ lawˬ le awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ yehˇ leh awˬ kanˉ te ve pa taw leh oˇ ve teˇ g'aꞈ yuˬ hk'e leh สมาธิ maˇ cawˬ le. Tawˇ yaw kaꞈ cawˬ shaˉ maˇ cawˬ shaˉ hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o chi hkui nawˬ hui liꞈ teˇ g'uiˬ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ teˇ g'uiˬ naꞈ uˉ te daꞈ k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ k'awꞈ te cawˬ hehˉ le maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e oˇ ve liꞈ bvuhꞈ laˇ ve haꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi leh oˇ baˬ ca k'awꞈ nyi k'o k'awꞈ kaˇ awˬ kaˇ a le. Yaꞈ hk'aˇ a sheh teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e cawˇ ngaˬ hui ไมค์ awˬ suhˉ veuˬ laˇ ve cawˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ oˇ ve ไมค์ cawˬ a law yawˇ kaꞈ hk'e k'o chi kaꞈ yawˇ keu cawˇ kaꞈ tawˆ la k'o nyiˇ hkawˇ tawˆ la ve law le. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ hpawˇ ngaˬ hui le yaꞈ sheh le hoꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ maˇ k'awꞈ kaˇ daꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le chaw nyi a nyi k'o nyiˇ ehˍ k'ai a mawˬ le. YouTube hpawˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh na la chehˇ ve le 260 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh Facebook ไลฟ์สด hpawˇ law k'o le 1500 g'aˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon YouTube hpawˇ awˬ lawˉ g'awˬ piˇ a cawˬ leh le liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve le. Le awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui เครื่องมิกซ์ teˇ maˬ g'a k'awꞈ loˍ tuˬ ve le le. เครื่องมิกซ์ chi hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law k'oˆ ma yehˇ laˬ mvuh leh hk'e te leh teˇ pawˆ teˇ maˬ awˬ hk'eun g'a ciˉ maˇ uiˍ leh le i jaˇ ve awˬ hk'eun. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'a nyi shaˍ le. A loˍ ไอซ์วันจินดา k'oˆ leh awˬ hk'e เสียงเบามากเลยครับ ce chi shawˉ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ ve htaꞈ taˍ g'awˬ yaꞈ la ve mehˍ le. Kaˇ oˬ, saˍ laꞈ ma oˬ ce mehˍ le. Daꞈ yeˬ laˆ caꞈ shehˍ k'oˆ leh le. ธงชัย แซ่หยาง nyi ma suhˍ lo feu taˆ laˇ lawˬ le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e Max Mobile k'oˆ leh ไม่ได้ยินเลยค่ะ ce le shawˉ htaˇ mehˍ chaw. Oppo 83A kaˇ daꞈ jaˇ ce ngaˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'o kaˇ teˇ g'aˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o daꞈ yeˬ laˆ caꞈ shehˍ k'oˆ leh ไมค์ hk'aw yaw laˇ k'o kaˇ aw ce mehˍ le. Hk'e k'o daꞈ yeˬ laˆ caꞈ shehˍ laꞈ ma peuˬ lonˉ OK te ve le awˬ maˬ feu taˆ laˇ lawˬ le. Oppo kaꞈ nyi ma suhˍ ha feu laˇ ve yoˬ le. ประชาพัฒนเสถียร k'oˆ leh บ้านแม่ปูหลวงใหม่ ฟังอยู่ครับ ce le mehˍ pu หลวงใหม่ chehˇ leh na chehˇ ve ce mehˍ le. Hk'e k'o a pui faˉ hpawˇ โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ geh lawˬ ce le. Yaꞈ sheh teˇ hkui kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ le, teˇ maˬ chi yawˇ hk'a dehꞈ maˇ yehˆ laˇ le, cawˬ ve hehˉ le meuˇ hpaˇ awˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ ceh k'oˆ laˇ ve yoˬ le yawˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e เสียงสะท้อน lawˬ k'oˆ ve chi yaꞈ sheh teˇ hkui le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon yaw laˇ k'o maˇ kaˇ ce mehˍ le, teˇ hkui kaˇ awˬ laˇ le. เสียงสะท้อน ติดติดขัดขัดครับผม ce yaꞈ sheh teˇ hkui lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ le. Kaˇ oˬ mehˍ ce mehˍ le. A luˬ k'oˆ leh le, yuˇ iˉ k'oˆ leh awˬ hk'e, เสียงสะท้อน lawˬ ce mehˍ le. Yaꞈ sheh teˇ hkui, teˇ hkui maˇ สะท้อน naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ oˬ saˍ laˍ oˬ ce le, kaˇ daꞈ jaˇ oˬ mehˍ ce daꞈ yeˬ laˇ k'oˆ leh le. Hk'e k'o, na lawˇ hk'a ve oˬ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce le. Me k'oˆ leh awˬ hk'e kaˇ oˬ ce le. Devoˆ leh Devoˆ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ lawˬ le. Laˇ hoꞈ ma k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ hk'e kaꞈ, neꞈ hkawˇ, neꞈ hk'aw hk'aw hk'e le te kaꞈ ve ve mehˍ ce hk'e k'oˆ leh naˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ hk'e kaꞈ neꞈ hk'aw hk'aw hk'e te, te kaꞈ ve naˍ maˇ suhˍ ce le, hk'aˬ hk'e te kaꞈ ve naˍ maˇ suhˍ ce le. Chi hk'e Laˇ huˍ ma le hk'e k'o, nuˇ hpaˇ do k'oˆ leh kaˇ oˬ ce le. Mi MIMR k'oˆ leh ได้ยินเสียงสะท้อนเสียง le. Laˇ huˍ kaꞈ le, Laˇ huˍ kaꞈ kaꞈ tuˉ ha feu laˇ ve le. Yuˇ k'oˆ leh awˬ hk'e มีเสียงสะท้อน kaˇ daꞈ ce le. Hk'e k'o awˬ hk'e, na lawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˍ cheˬ liˇ teˇ taw lo kaꞈ ce mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le, nuˇ hpawˇ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, Devoˆ k'oˆ leh เสียงสะท้อน ce, nuˇ hpaˇ do k'oˆ leh มีเสียงสะท้อนครับ ได้ยินเสียงแล้วแต่สะท้อนมากเลย le. A sheh teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ hkui เสียงชัดเจนค่ะ chi teˇ hkui awˬ hk'e ตอนนี้เสียงชัดเจน ce mehˍ le. Mac Mobile k'oˆ leh เสียงเบาครับ ce mehˍ le. Oˇ hk'e le, kaˇ oˬ. ชัดเจน ce mehˍ le. Daꞈ yeˬ laˇ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ hui maˇ k'oˆ laˇ ngaˬ nyi awˬ maˇ suhˍ le naˍ paw maˇ g'a na leh, hk'e k'o chi pa taw leh awˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, a ciˉ daꞈ la tuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ chi hk'e le te kaˬ law k'o hk'aˬ hk'e naˍ k'ai ve le. Chaw te a maˇ heˆ oˇ te a maˇ heˆ te k'o hk'e te leh a, ngaˬ dawˇ law k'o hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ ca shaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ YouTube hpawˇ law k'o yawˇ maˇ law yaˇ leh le, chi ve maˇ law ehˉ chi yaˇ leh, Facebook hpawˇ k'o maˇ law ehˉ chi yaˇ leh, chi k'o hk'e yawˇ hk'a dehꞈ kaˇ ve le. Maˇ chi teˇ maˬ k'o hk'e cuˇ ve k'awꞈ keu maˇ g'a leh le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, Facebook page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ bvuhꞈ feu laˇ ve a k'awꞈ g'aw le. Dawˇ haˍ jaˇ, ngaˬ yaˇ paˍ kaꞈ Ciˇ maiˍ lo kanˉ te chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ce. Dawˇ haˍ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le, yawˇ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ piˇ le, ngaˬ hui kaꞈ Ciˇ maiˍ awˬ chehˇ a ve le. Chi teˇ hkui awˬ daꞈ jaˇ ve lehˬ le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ le taꞈ iˉ chehˇ puiˉ ve law k'o daꞈ ve le, tcuh ca huˉ toˇ e ve, ca guiˇ toˇ e ve chi teˇ hpaˍ, meh meh leh sai hk'aw caˇ tuˬ ca caˇ toˇ e ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, jehˇ g'a k'o, jehˇ ve lehˬ ngaˬ dawˇ ve daꞈ hehˉ le. Nawˬ k'oˆ ve yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e le, oˇ ve Seven le, Seven kaꞈ laiˉ kaꞈ hoˆ law ceˇ mehˍ le, ve teˇ hpaˍ awˬ ma te le k'o Seven, Seven kaꞈ a naˍ geh ve law le, เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Seven k'ai ve chaw shu tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve chaw maˇ leh hk'e k'o le, hpu htaw daꞈ ve hpu piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui แอลกอฮอล์ hk'a leh yuˬ a leh awˬ hk'e laꞈ sheh hk'a leh suhˉ sheˍ le. Le hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, saˍ laꞈ ma aˉ poꞈ daꞈ tehˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Meuˇ saˍ awˬ ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, meuˇ saˍ hpawˇ le. กะละมังเบเกอร์ที่เข้าเวร ceˇ hk'e le naˍ le. อยากฟังเพลงแล้วจ้า liꞈ hkawˇ maˇ hpawˇ mehˍ le, รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ maˇ hpawˇ le. Na ri caˬ luˉ k'oˆ leh zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ ma จินดารัตน์ k'oˆ leh le, พนาสวรรค์ ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. พนาสวรรค์ k'o nawˉ le, oˇ ve teˇ taw yoˬ le. Laiˉ g'aˇ hprawˇ e kaꞈ le, Yawˇhanˍ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ law na ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A naˍ awˬ lawn teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ, laiˉ g'aˇ law k'o hk'a dehꞈ na ve le. โรงพยาบาลกรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le na chehˇ a ve kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, พิมพา mehˍ ve teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ law le, โรงพยาบาลกรุงเทพ kaꞈ le. Hk'e k'o nawˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, a naˍ pehˬ jaˇ nawˬ hui awˬ hk'e g'uˇ suhˍ haꞈ yuˬ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, naˆ tsuhˇ yehˬ lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A ma te le k'o, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ shu zuhꞈ htaˇ nawˬ hui maˇ g'a zuhꞈ le. Shu caˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ hui maˇ g'a caˇ hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ piˇ sheˍ le. Nyi ma awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ leh awˬ hk'e, kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai g'a piˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, koˉ ko, koˉ ko seˉ le k'oˆ leh awˬ hk'e, na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ le, sa taˇ g'a, g'a na ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ miˬ chehˇ ve ma mi k'oˆ naˍ le. Yawˇ k'oˆ leh hk'e เป็นลาหูเหมือนกันค่ะ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ miˬ hpehˇ awˬ chehˇ ve le. Laˇ huˍ k'oˆ leh, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ pa shaˉ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ-aw mehˍ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e k'ai naˍ le, nawˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ tawn chehˇ sha chehˇ-aw naˍ, hpehꞈ ha chehˇ naˍ le, k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ที่เราฝนตกบ่อยมากค่ะ le. Laˇ huˍ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ daꞈ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o daꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o hk'e ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ leh awˬ hk'e mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te ve suhˍ peuˬ la ve le. Mvuhˇ yeˬ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ taw ve hkui teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ loꞈ la laˇ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ la ve le. Hk'e k'o hk'e, maˆ yeˬ caꞈ yawˬ k'oˆ leh le, na chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn shiˍ laˇ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. Na mi k'oˆ leh awˬ hk'e, ชื่อนามีนะคะ อยู่ฝั่งลาวค่ะ ceˇ le. Hk'e le, hk'e k'o Laˇ huˍ ma ehˉ k'oˆ leh awˬ hk'e kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. พี่พลอย k'oˆ leh awˬ hk'e, ลอยย่าฟู maˇ k'oˆ gaˇ le naˍ maˇ suh le. ได้ยินชัดเจน ceˇ mehˍ le. พิมพา k'oˆ leh awˬ hk'e, คิดถึงบ้าน ceˇ le, aˉ hk'awꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ceˇ le. Yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo kanˉ te chehˇ la mehˍ le, กรุงเทพคริสเตียน lo le. Hk'e k'o, นภา คำแสง k'oˆ leh, วันนี้ห้วยแม่นาวางฝนตกมากค่ะ ceˇ, แม่นาวาง hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Aˬ hkaˍ ma k'oˆ leh hk'e, ngaˬ hui taˍ cheˍ leˆ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Taˍ cheˍ leˆ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Diˉ shiˍ diˉ shiˍ k'oˆ leh hk'e, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Na li caꞈ law k'oˆ leh, นอนฟังอยู่ chi nawˬ k'oˆ ve naˍ. Hk'e k'o bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw teˇ yanˇ le le kaꞈ awˬ hk'aw awˬ suhˉ taˍ ve htaꞈ pa taw le hk'a cawˇ e suhˍ saꞈ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ baˬ laˇ leh chi teˇ hkui nyiˇ ha suhˍ chi awˇ g'aˇ loꞈ la law le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ le, a shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw ve kaꞈ ciˉ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ a ve, yaꞈ sheh leuˉ a law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ha le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, Indonesia mvuhˇ miˬ chi le ngaˬ hui a shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ mvuhˇ miˬ yoˬ. Chi teˇ hkui le yawˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ leh chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o le yawˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ le shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve naˉ, oˇ teˇ moˍ yehˇ tuˬ ve oxygen k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ lawꞈ ve ceˇ chi teˇ hkui le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ kaꞈ le hk'aˬ nyi g'a pehˉ daꞈ law le. Shaˉ g'awˬ hk'eun yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le, shaˉ g'awˬ hk'eun oxygen. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyi g'a pehˉ law le awˬ suhˉ. Yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi teˇ htaˇ chi hk'e awˇ meunˍ awˇ hinˉ suhˍ ha leh nyiˇ chi teˇ g'aˇ law mehˍ le. Chaw teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le, Indonesia mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ le yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ teˇ hinˉ k'awˇ chi shehˆ g'aˇ law le. Teˇ hinˉ k'awˇ chi shehˆ g'aˇ le. Hk'e te leh Philippines mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi yaꞈ nyi chaw naˬ ve chi hk'e chaw tehˆ g'a ve naˉ, ngaˇ hinˉ leh awˇ ha teˇ chi teˇ g'aˇ yoˬ le. Chaw suh ve teˇ ha leh teˇ chi suhˍ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ nu ve Malaysia mvuhˇ miˬ law hk'aˬ ma law le. Malaysia mvuhˇ miˬ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ suhˍ ha teˇ chi g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi naˬ leh suh ve naˉ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve mehˍ le teˇ ha ngaˇ chi shehˆ g'aˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ law k'o a sheh k'oˆ a le, teˇ meunˍ teˇ hinˉ suhˍ ha leh hiˉ chi awˇ g'aˇ, chaw suh ve kaꞈ hiˉ chi teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Te leh maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ k'awꞈ nyi haˍ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ le a naˍ Covid tehˆ g'a ve chaw 5285 g'aˇ ceˇ. Te leh chaw suh ve kaꞈ 231 g'aˇ ceˇ mehˍ le, maˇ ve law mehˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chi awˬ hk'e chaw hpehꞈ ve awˬ hk'e 5000 hpaˆ yaꞈ hk'aˇ, chaw suh ve chi awˬ hk'e 231 g'aˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e yawˇ hui รัฐบาล kanˉ te paˍ le, a shu yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le chi teˇ hkui neˇ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Suꞈ shaꞈ ve le, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve le, maꞈ kuiˉ ve, hk'e k'o, naˬ leh suh ve chaw kaꞈ maˇ tuˬ yoˬ le. Chaw moˍ pehˬ ve le. Hk'e k'o, hk'e nawˬ hui lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw, Laˇ miˬ chaw, Kaˇlaˇ miˬ chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ g'a hkanˍ caˇ jaˇ lawˬ le nawˬ hui teˇ moˍ. Hk'e k'o hk'e, a shu yawˇ to hk'a dehꞈ le, shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ leh awˬ hk'e, hk'a dehꞈ faˍ k'ai sheˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o hk'e, aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve chi awˬ hk'e, a shu yawˇ to yawˇ hk'a lehˬ nyi aꞈ shaˉ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ chaw kaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, a shu yawˇ to yawˇ hk'a lehˬ nyi aꞈ shaˉ leh awˬ hk'e, shaˍ tiꞈ hk'a lehˬ te tehꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui leh awˬ hk'e, heh cawˬ law k'o heh hk'aw ca hpaw chehˇ law k'o kaꞈ daꞈ ve naˉ, k'oˆ k'o hk'e, a naˍ maˇ laˬ gaˬ le, a naˍ kaꞈ maˇ laˬ gaˬ le, chaw moˍ chaw cuˇ kaꞈ maˇ jehˇ kaꞈ maˇ k'ai tuˬ loˍ le. Chi teˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ teˇ yehˬ kaꞈ maˇ guiˇ daꞈ kaꞈ daꞈ ve le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e, meuˇ shaꞈ hpawˇ chi a naˍ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'o hk'e, meuˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ cawˬ la awˬ lawn k'oˆ laˇ a naˍ k'awꞈ cawˬ la-oˬ ve le, meuˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ ve teˇ yaꞈ law k'o kaꞈ le, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ maˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ cawˬ maˇ ceˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o yawˇ kaꞈ a naˍ kawˆ ve naˉ le, clinic teˇ hpaˍ hk'e k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ hoˆ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ peuˬ aˉ k'o le, Kaˇbuˇchaˇ mvuhˇmiˬ le yaꞈ nyi kaꞈ a naˍ Covid tehˆ g'a ve awˬ 845 g'a ceˇ. Hk'e te leh suh ve kaꞈ 30 g'aˇ lo mehˍ le. Peuˬ aˉ leh Singapore mvuhˇmiˬ le yaꞈ nyi chaw naˬ tehˆ g'a ve awˬ hk'e 92 g'aˇ cawˬ law le. Chaw suh ve teˇ g'aˇ, chaw suh ve teˇ g'aˇ ceˇ, chaw suh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law le. Chi teˇ hkui Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ law mehˍ le, a naˍ Covid teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi tiˉ teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo 5926 g'aˇ cawˬ law mehˍ le, Vietnam mvuhˇmiˬ chi. Hk'e te suh ve kaꞈ 29 g'aˇ law le. Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ yaꞈ nyi a naˍ tehˆ g'a ve 131 g'aˇ le. Chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le. Hk'e te Brunei mvuhˇmiˬ law le. Brunei mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e mvuhˇmiˬ maˇ uiˍ naˉ le, mvuhˇmiˬ maˇ uiˍ leh chaw kaꞈ, yawˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw kaꞈ awˬ shehˉ hpaˆ hk'e ceh cawˬ ve pa taw leh hk'e yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ tehˆ g'a law le. Maˇ tehˆ g'a ve kaꞈ laiˉ nyi gaˬ la ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ YouTube hpawˇ k'awꞈ na laˇ ve aˉ meh haˉ hk'aˬ k'ai ve le ceˇ. Aˉ meh haˉ awˬ hk'e suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ leh awˬ hk'e jehˇ ve teˇ maˬ law k'o hk'e chi ngaˬ k'oˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi gu ve, a suhˉ teˇ haˉ kaꞈ, a suhˉ teˇ haˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ te keu leh taˍ tawˆ tuˬ te ve chi awˬ hk'e hpaw a nyi te leh awˬ hk'e awˬ hkawˇ tcuhˉ tiˉ k'ai ve le. A lo hk'e te leh, aˉ nyi chaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˬ leh k'awꞈ gu tcuh ve hk'e te leh, aˬ miˍ haˉ htaˇ k'awꞈ te a dawˇ ve awˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la le. Aˬ miˍ haˉ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ aˬ miˍ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ le chaˇ oˇ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ aˬ miˍ haˉ hk'a leh k'awꞈ te a leh k'awꞈ gu te a la ve hk'e kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ hkawˇ a ciˉ ka sheˍ law le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ hk'eun awˬ suhˉ hpehꞈ leh hk'e cawˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi kaꞈ YouTube hpawˇ k'awꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. 310 g'aˇ hk'e loꞈ la lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o le hk'a dehꞈ k'awꞈ gu leh le, liꞈ sa taˇ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma paoˇ chehˇ ve le, laiˉ yaꞈ awˬ ha kaꞈ chaw hk'aw kaꞈ mawˬ tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ awˬ te maˇ g'a heꞈ le, chi hk'e ceh te k'ai haˍ le. YouTube hpawˇ awˬ lawn k'o hk'e a ciˉ nyi sha mehˍ le. Hk'e k'o hk'e a ciˉ nyi sha, awˬ ha teˇ g'uiˬ tawˆ la ve le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yiˇ te leh nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ te gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, teˇ paiˇ teˇ chehˇ g'a teˇ paiˇ teˇ chehˇ g'a law le. Hk'e k'o hk'e YouTube hpawˇ k'o awˬ tcuhˇ cehˇ te leh stream te leh awˬ hk'e awˬ hk'eun aꞈ yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Facebook hpawˇ law k'o peuˬ laˬ ve teˇ haˉ le le hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui โทรศัพท์ hk'aw yehˇ chehˇ ve โทรศัพท์ ngaˬ nyi a chi teˇ haˉ ve โทรศัพท์ awˇ hk'eun tehꞈ maˇ yehˇ leh hk'e nawˬ hui a htaiˍ htawˇ suꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'o, hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ awˬ hk'e โทรศัพท์ hk'e awˬ hk'e shehˆ hk'e tiˉ g'a yehˇ ve naˉ, a ma te leh k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ law k'o hk'e coˇ ve awˬ ha htawnˍ tuˬ aꞈ te htawnˍ leh awˬ hk'e nawˬ hui aꞈ htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o a ciˉ kaꞈ nyi sha ve hk'e k'ai ve naˉ, hk'e kaꞈ nyi ma taˇ luˬ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ nyi ve 1000 hpaˆ le. 1500 g'aˇ, 1500 g'aˇ nyi chehˇ ve law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ma ma te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ mawˬ leh a, chi aꞈ kehˉ k'awꞈ daꞈ ve k'awꞈ te gaˇ dawˇ leh awˬ hk'e awˬ hk'e kaꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ vuiˬ htehꞈ laˇ leh a, hk'a leh nyi ma hk'a sha sheh te leh awˬ te maˍ laˇ dawˇ ve a, yaꞈ puiˉ kaꞈ le, k'aˉ k'aˉ htaw htaw te leh a lo lawˬ hkawˉ e mehˍ le hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ baˬ laˇ law le. 300 hpaˆ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi kaꞈ awˬ bon jaˇ. YouTube hpawˇ chaw tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yawˇ maˇ oˬ ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi liꞈ hkawˇ k'ai ve tiˉ dawˇ cawˇ leh le oˇ hk'e ve, maˇ heˆ law k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e 11000 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve mehˍ le YouTube hpawˇ. Hk'e kaꞈ chaw nyi laˇ ve teˇ haˉ ve 100 200 yaꞈ puiˉ awˬ hk'e 300 hpaˆ hk'e nyi chehˇ law le. Hk'aˬ ma nyi chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o net kaꞈ hk'a lehˬ maˇ daꞈ leh naˬ kaꞈ dawˇ chehˇ ve le. Hk'e law k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Ngaˬ nyi kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le naˉ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve hk'e kaꞈ, teˇ hkui awˬ hk'e chi hk'e ceh teˇ g'aˇ sheˍ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ keu laˇ k'o, ha lehˬ jaˇ le daꞈ jaˇ ve teˇ pawˆ caˉ leh k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le, Germany mvuhˇmiˬ law k'o le, iˉ kaˆ tawˇ kuiˬ hkui aˬ ceˇ k'oˆ ma piꞈ ve ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le hk'e te leh, chaw kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ suh leh le mvuhˇmiˬ kaꞈ paˆ e jaˇ lawˬ le yehˬ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ 4000 g'aˇ hpaˆ hk'e g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ. Germany mvuhˇmiˬ kaꞈ le, Germany mvuhˇmiˬ hk'e k'oˆ mawˬ le liꞈ sa taˇ awˬ hk'aw lo le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve liꞈ sa taˇ naˉ le, hk'e k'o yehˬ kaꞈ paˆ e jaˇ le hk'e k'o mvuhˇmiˬ ve kaˇ yaꞈ k'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ le iˉ kaˆ luˉ baiˬ ve maˇ jaˇ lawˬ le. Teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve chaw neˇ hui yuˬ tiˍ yuˬ daꞈ maˇ g'a le hk'e k'o, hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve ceh tiˉ yoˬ le. Mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ le le shuˍ daꞈ ve Covid tiˉ yoˬ mehˍ le teˇ hkui. Covid chi awˬ hk'e teˇ mvuhˇmiˬ le le hk'a shuˍ yoˬ gaˬ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve law k'o awˬ hk'e maˇ shuˍ daꞈ le. Chehˇ ve cawˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ a ve kaꞈ le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ sheˍ le. Teˇ mvuhˇmiˬ le le chehˇ ve naˉ teˇ kaˬ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le saˍ caˬ hkaˇ bon a nyi haˉ kaꞈ ca k'awꞈ gu a nyi saˍ le. Hk'e k'o le meuˇ ve awˬ yanˇ le ngaˬ huiˉ ma ve slogan le, mehˍ ve ceˇ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le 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 yaꞈ puiˉ haˉ le g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le zuhꞈ mehˍ le, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ, cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hk'e hk'e k'o, maˇ hawˍ daꞈ la ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ la hk'e, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ k'oˆ ve ceˇ le. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a piˇ sheˍ le.